Hello. Zomi le Zomi ka YouTube channel panin Zomi khempeuh a thakin hong muak kik ing. November ni 10, 2025 ni news ngenna kong nei ding hi. I news ngen dingte ahih leh PDF Zoland pan SAC te tawh kidona ah galhang mi nih in hong nusia. Weibula pan Falam lam zuana pai SAC te CNDF ten na dawn tuan kikapna piang. Hakha ah kikapna pianga SAC te khat si-in sagih liam. Tahan ah inn a kibuluh laitakin kiman kha. India ngam New Delhi CLC Cup panin Zomite in winna ngah. AA makaipa Thu Myat Nay suahni kum 47 cin na Muslim galmat mi 80 val khahkhia cih thute ngenna kong nei ding hi. A beisa kal khat hun lai-in SAC te Tedim khuapi sungah galtha le galvan nasia takin kipuak uh a, helicopter tawh kipuak ziahziah in tua zawh a sawt loin leilam panin galdona ong kipan uh a, Tedim panin Taingen lam zuanin mi 300 bang kuansuk ci uh hi. Tua dung tawh kizui-in Zogam galkap PDF Zoland te in amau in ngamhuam sunga um ngamte kembit dingin pan hong la uh a, SAC te tawh kituak uh ciangin nakpi takin kikapna piang hi. Tua kikapna sungah a sia liam PDF Zoland lam panin mi nih in hong nusia cih thu kiza hi. Ahi zongin SAC Kawl galkap lam pan ahih leh PDF Zoland te in mi 40 ka that uh hi ci-in ah ngenkhiatna nei zo uh hi. Tua kawmkal ah zani November ni 9 ni-in PDF Zoland te sung panin mi nih in a nuntakna hong ngam le minam adingin hong kipiakhia hi cih thute kiza hi. Tua hong nusia galhangte ahih leh Tang Kim Khan Mang Lawibual, Tang Ai Cin Kawlpi cihte ahi uh hi. Hong nusia a nu a pate, a u a naute khempeuh in Topan hehnemna hong piaksak ta hen. Galhang i sanggamte nih zong a sang pen zahtakna i pia hi. Hih zah kikapna omna sungah Zogam galkap ahi zongin, PDF lam pan ahi zongin, gualzawhna kingah lo hi ding ahi hiam? Tu-in ahih leh Taingen SAC galkapten busa in Taingen le Tedim kikawmkal SAC Kawl galkapte in ah ukna hong nei ta hi cih thute zong kiza hi. Ahi zongin ah Khaikam panin Mualpi dong ahih leh CDM Sihzangte in ka control lai uh hi cih thute zong pulakna nei uh hi. Huibula pan Falam lam zuana pai SAC te CNDF ten na dawn tuah in kikapna piang. Zani November ni 9, 2025 ni-in Huibula panin Falam lam zuana a pai SAC te CNDF ten na dawn tuah in kikapna nasia takin piang cih thu kiza hi. Hih kikapna ah Huibula khua pama khuaneu khat panin kikapna a piang ahi hi ci uh hi. Hih kapna ah CNDF lam panin amaute in a pan ngingngeh uh leh Kawl galkapte i gamtat dan zia etna uh panin ah kikapna a piang hi a, etcikna uh sawt ta hi kici hi. Bang hang hiam cih leh SAC te pen Kali Kabaw sung teng hong gamtatna uh tu-in ahih leh kal thum bang a pai hi ta hi. Tua sung tengin CNDF te in SAC te i gamtatna pen ken gige hi cih thute ngenkhiatna nei khin zo uh hi. Tu-in ahih leh SAC te in ah a zon uh mu taktak ta a, Falam ngam sung hong lut SAC galkapte CNDF te nakpi takin kapin kikaptuahna pianga a si a liam ahih leh bangmah thuzakna kinei nai lo hi. Bek tham loin ah a beisa ni thum ni li hun lai-in Huibula khuapi pen SAC te in ah nuam takin ah bang hangin buluh zo hiam cih thu a kikat ciangin Weibo-la khua a RC pastor pa in PDF te kiangah SAC te do lo dingin, kap lo dingin thupiakna nei hi cih thute zong kiza hi. Hih thute i ngaihsut ciangin PDF ahi zongin CDM Zangiatte in a siate uh zahtakin thu mang siam uh a, tu-in Weibo-la khua hi leh SAC ngalkapte in ukcipin a lak uh hangin ah inn kisia inn kihal cihte tu ciang kiza nai lo hi. Hih bang danin ah a beisa kum khat lai-in Pidawta khuapi zong, Pidawta khua sunga om KKG khutnuai-a PDF, CDF tuamtuamte in i khua sunga khuanu khuapate i ong ngetna thute ngai-in Pidawta khua sung panin hehpihna tawh ngal hong do kei ta pia un ci-a a thumnate uh thu mangin ngai leng tu-in ahih leh Pidawta khuapi pen kip le kho takin khua sungah ngamlumin nuamtaka kinungta lai ding hi ven cih thute ngaihsut huai hi. Weibo-la khuapi sungah RC pastor pa in tua banga a cihna hang ahi hi ding hiam? Ahi kei leh lam khat panin CC sunga um kipawlnate in SAC te tawh ngal kilemna bawl khin zo ahih manin CC makaipi CNA, CNF te in CDM Zangiatte kiangah na kihem un, SAC te na kap kei un ci-in ah ngenna nei hi ding hi cih zong ki-ummawh hi. November ni 9 zani-in Tahan ah inn a kibuh laitakin kiman cih thute kiza hi. Tua kiman mite ahih leh Pyusawthite giat le Tahan veng sunga hausa a sem tapa i kipawlpih Damiahte kici hi. Inn buluhte in ah inntekte kiangah teng 3000 hong pia un ci-a a nget laitakin inntekte lam panin Kawl ngalkapte na contact thei uh a, tua hun sungin Kawl ngalkapte zong hong pai-in inn buluhte om lai-in hong tung uh hi. Tua kawmkal le SAC Kawl ngalkapte in tua inn buluhte man uh ci hi. Ahi zongin ah a kimuh uh ciangun amau le mau ahih manin a hekte in hek khinta, report khinta ahih manin kimat loh dinga lah laklawh, kikhah dinga lah laklawh cih dan khatin man uh a, tu-in ahih leh Kali Zel sakhan ah koih uh hi cih thute zong kiza hi. Hih khuasung hausapa ahih leh a tapa Kawl ngalkap SAC sungah ngalkap bu khat hi a, tu laitakin ngalkap sung panin ah khuan ngah a, a khawl laitak hun sunga hih bangin damiah nguta buluh a sem kici hi. Tu sungteng Zomi sunga thuthang vangvang in a bang hiam cih leh India ngam New Delhi ah CRC makaih in tupek kimawlna sungah Zomite in ah kum 5 sung vilvel winna ong ngah tohtohna thute le lamkhat panin ah social media tuamtuamte ah Zomite, Zomite na gamtatna uh khawl un ci-a a kingen thute kiza hi. Hih thu tawh kisai-in mi tampite muhna Zomite a khial le a mawh masa danin ah, a ngilo danin ah a kitheih nadingin a kingen hi a, ahi zongin a taktakin Zomite khialhna khat zong om lo cih thute kiza hi. Hih kimawlna sungah Zomite a dik zaw le a lungnem zaw, a lungduai zawte hi a, Matu lam panin kungpang pa khat in ah ei Zomite maikai khat a nak panin sui cih thute kiza hi. Tua thu hanga thupiang hi-in a mawh a khial masa pen Matute kici hi. Ahi zongin Topa in Zomite hong umpih ahih manin a thumante a nung ciangin ngualzawhna hong pia a, Zolia le Zotangte in tukumin ngualzawhna winna hong ngah in, tukum tawh kum 5 a kizomin winna ngualzawhna lianpi Zomite kingah to hi ci-in New Delhi a um tukpek kipawlna sunga um makaipa in genkhiatna nei hi. New Delhi a um tukpek kipawlna sunga a makaipipa in ah bangci gen hiam cih leh, ei Zomite ahih leh kilungtuakin na semkhawm hi lehang Topan thupha hong pia in mite mai-ah kitai-in mite tungah ki-umin ngualzawhna kingah takpi hi. Tua ahih manin ah ko Delhi a um Zomite ka hih uh leh ka kipumkhat mahmah uh a, kipawlkhopna nuam mahmah hi cih thute zong ngenna nei lai hi. Tua mah bangin Zomite in ah tu laitakin i tuak SAC Zoland ngalte ci ding maw, Zomite ngalte ci ding hi hiam? En pen ahih leh Zomite ngal ci nuam loin Zolandte ngal i ci a, hua hun lai-in ah ZRA le CNA te kikap lai-in ZRA te ngal i ci a, tua bang danin i kikhen ciangin ZRA te nguallelhna ngah in tu-in ah ahih zong, ahih leh zong Zolandte in ah ngualzawhna taktak ngah zo lo hi. Tua ahih manin Zomi khempeuh kipumkhat leng ngualzawhna kingah thei ding hi. AA makaipipa Tun Myat Naing in ama suah ni-in Muslim mi a ngalmatte uh 80 van khahkhia. Kawnglam sunga minam thautawi a thahat mahmah, tua laitaka a minthang mahmah hi Jakhai AA ngalkapte sung panin ah ngalkap bupa hi Bu Thu Myat Naing pen tu-in ah kum 47 cing ta hi. Tua ama suah ni pawi-ah amaute mat, AA te mat, SAC tawh kipawl Muslim Rohingya te mi 80 val bang thong sung panah khahkhiatna nei ci hi. AA te ahih leh Jakhai ngambup lak ding hanciam uh a, tu-in ngam lianpi ngah khin zo-in Matupi ngam ahi zongin amaute in ah control in Chin Pyine ngam themkhat hong eusak uh hi. Bek tham loin ah amaute in Kawl ngalkap SAC te pen a bei dong ka do ding uh hi a ci ngiatte ahi uh hi. Hakha ah kikapna piang. Halkha khuapi sung Thantlang lampi paina lamka ah a beisa zani November ni 9 ni-in kikapna piang cih thu kiza hi. Hih lai muna duty a um SAC Kawl ngalkapte in mi khempeuh a vaksuak vaktote sitin sumte ngen zel ci hi. Tua hangin ah CDF Halkhate in amaute i gate semin a kap uh ahi hi. Hih kikapna ah ahih leh SAC Kawl ngalkapte mi khat si-in sagih in liamma ngah uh hi cih thute kiza hi. Tuni-a news i ngen ding hih teng ahi hi. Hih video hong etsak a, hong ngaihsak, a tawp dong hong na ngaihsak mite tungah nakpi tak lungdam, Topa'n thupha hong pia hen. Subscribe hong na bawl lote le like hong pia nai lote in ah hong pia in, comment hoih nonote tawh tha hong pia un ci-in hong ngen lai ing. Na vekin lungdam.